بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайга деш, тӀаккха шуьга весет до аса баккъала Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций, баккъала АллахӀ Дела шех дика хилчаций, шех кхерчаций цхьаьна ву иза. Дала боху сийлахь долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت. Чохь са мел долуш долу хӀума валар Ӏовш дезаш ду. Вайна массарна а цхьаьллиг цхьа шеко йоцуш билгал хууш дерг ду иза. Вай тахана ийман ахӀлу ду, гина воцушехь Делах тешаш, гина йоцушехь ялсаманех тешаш, гина йоцушехь жоьжахатех тешаш, деллачул тӀаьхьа долуш долуш долу хӀуманех а, вайга Делан элчано, Делера цуьнца хьадийцина долуш хӀуманех теша, къобалдина тӀеэцна, ийман диллина нах ду вай Дала мукъалахь. Вай дала дезаш дуй хууш хилча, вай хӀокху дуьнен чохь долуш долу дахар цхьана заман дуй хаьа вайна, муьлхачу заман чохь хедар ду долуш дац а ца хаьа вайна. Цхьаьллиг цхьа адам вайх тахана лийр ву вац а ца хаьа вайна, амма массарна а вай лийр дуй хаьа вайна. Хьо ойла ян волавелча, инзар доккха хӀума ду иза. Тахана вайх хьаьнгге тӀе пӀелг хьажийна, хьо тховса лийр волуш ву хьуна аьлча, вай массара а сиха вай йийр ерг хӀун дара? Хаттар хоттича хӀораммо шега, хьо тховса лийр волуш ву хьуна аьлча, шеций, Делаций шен юкъа йолуш йолу юкъаметтиган ойланаш йийр яра, кхин цхьаьллиг цхьа бох хир бацара цуьнан. Шех хӀун хир ду теша? Дала шех къинхетам бийр бу теша, къинхетам бийр бац теша шех бохуш, кхин коьрта чохь кхин хӀума а хир дацара цуьнан. Цундела хӀокху дуьнен чохь вехаш хила волуш волу стага, ирс долуш волу стага мила ву? ХӀора денна валарна кечам беш, хӀора денна вала кийча а волуш, и ша лийр вуй хууш, оцу валарна кечам беш верг ву-кх. Дала Къуръан аятехь боху, цхьаьллиг цхьана адамана: حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. Лечу заман чохь а Дала Къуръан чохь боху, цхьаьллиг цхьана адам лийр ма дац, и ша лечу заман чохь делча АллахӀ Деле цо доьхуш бен: «ХӀай везан Дела, юха а цкъа дуьнен чу вахийтахьара ахь со, со цкъа денвахьара ахь, везан Дела», аьлла, хӀора адамо деллачул тӀаьхьа АллахӀ Деле эр долуш ду аьлла. ХӀунда вохуьйтуш ву, хӀунда дехар дийр долуш ду хӀора адамо шена тӀе валар, мел дика валахь, и муха валахь иза, и валар шена тӀедеанчул тӀаьхьа юха со дуьнен чу вахийтахьара аьлла, цо дехар хӀунда дийр долуш ду аьлча, لعلي أعمل صالحا فيما تركت. Сайн ледарлонца ас ца йина хир йолу дика Ӏамал-Ӏибадат дийр дара ас, везан Дела, вахийтахьа со аьлла. Ой, меттехь валар шена тӀедеанчу хенахь тӀаккха адам билггал самадер долуш ду. Билггал самадер долуш ду иза, хӀинца тахана наб кхетта некъ беш ду вай. Валар тӀедеанчу хенахь дерриге самадер долуш ду, и бен кхин цхьаьллиг цхьа дехар хир дац. Хьатта гӀазотехь веллаш ву декъала хир волуш шехьа, кхин цкъа гӀазотехь лийр вара ша, кхин цкъа гӀазотехь лийр вара ша бохуш, оцу Ӏамале сатуьйсур долуш, дикачу Ӏамале сатуьйсур ду аьлла, массо а веллаш ву. Цундела оцу валарна хаза нехан санна кечам беш хила дезаш ду вай. Оцу валарна кечам барех ду стага лелош долу дерриге дика. Вайн тӀедаьхкина гӀурбанаш дара хӀинца. ГӀурбан хьалхара деношкахьа марханаш дара. Парз мархи бутт бу. ТӀаккха хӀара дика хӀума ду, хӀара дика хӀума ду олий вайна хийла билгал до. Цхьа хӀума хьалаьцна, оцу хӀуманна хьесап а дина, делахь ийман чохь дӀагӀур вацара те ша аьлла, хӀора стаг шена гӀеран беш хила везаш ву. ХӀора стаге иймана тӀекхеча дӀадолуш ду. ХӀора стаге, вай массерий, цхьа зама йогӀу вайна, вай ийманца дика долуш. Цхьа зама йогӀу вайна, вай дуккха коьллаш текхош. Дуккха хьарца хӀумаш, ледар хӀумаш вайгара дуьйлуш зама йогӀу вайна. Дукха хьолехь, масалан, еза хенаш тӀеяхканчу хенахьа, вайна массарна а хаьа, мархи баттахьа, кхечу баттахь ца ларлурчу ларлуш ду вай. Ларло вай, ларло. ХӀинца деношкахь, масала, марханаш кхобуш ву. Стаг марха кхобу заман чохь. Марха доцучу хенахь чул а ларло и стаг марха кхобучу хенахь. Ларло иза. ХӀунда ларлуш ву иза? Цхьа Ӏалашо тӀе а эцна, цхьа Ӏалашо еш ву иза, и Ӏалашо еш хилча, хӀинццалц и ша дӀакхобучу хенахь марха шен доцу заман чохь шегахь йолуш йолу ледарлонаш ца йо цо. Марха долу заман чохь. Цундела цхьана дийнахьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабаша пайхамарга хаьттар хилла: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, مرني بأمر ينفعني الله به». АллахӀ Дала цуьнан шеца пайда бийр бу шена, шена чӀогӀа пайденна хир долуш долу хӀуманца омра дахьара ахь шена, хӀай Делан элча, аьлла, шена хьехам бехха-кх цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «عليك بالصوم فإنه لا مثل له». Хьуна марха кхабар ду хьуна тӀехь, цул дика Ӏамал ахь кхин йийр яц хьуна, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Марха кхабар а бусулба стага деза а дезаш, шена тӀе а лаьцна, и кхаба дика долу деношкахь марха а кхобуш стаг дӀавоьдуш хилча, и стаг ву шена хаза нехан санна боккха пайда беш ву и стаг. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина: «كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به». АллахӀ Дала боху аьлла, адамо мел еш йолу Ӏамал, Ӏибадат адаман шена ю, марха доцург. Марха шен ду аьлла Дала. Вай ерриг Ӏамал, Ӏибадат ю Делан дуьхьа еш. Делахь марха къастийна оцу юкъара. ХӀунда къастийна? Оцу мархан ял ша кепара а йолу дела. И шен дуьхьа ду, Дала цӀе тоьхна ду и марха. Тахана вайна дукха хьолехь, мархин бутт тӀебеанчу хенахь а бен марханаш ца кхобуш хила дезаш дац вай. ХӀинца вайн хьалхара деношкахь деза денош ду аьлча, и деза денош кхочушдеш а, дуккха а нах марханаш кхаьбна, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу иза. Ӏарафат де деза де ду аьлча, дуккха а нах марханаш кхаьбна, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу иза. ХӀинца хӀара Зулхьиджа бутт дӀа ма баьллинехь а, вайн тӀебогӀуш Мухьаррам бутт бу. Оцу Мухьаррам баттахь Ӏашура де ду, хьалхара тӀаьхьара де ду, алхьамдулиллахӀ, дуккха а нах иза а кхобур ду. И марха беркат ду иза. И беркат дуй хууш, оцу мархах тасавелла хила везаш ву хӀора стаг. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة». Кханалерчу къематдийнахь хьуна гӀо дийр долуш, хьуна шапаӀат дийр долуш ши хӀума ду хьуна аьлла пайхамар, цаьршиннах тасалолахь аьлла. Хьалхарниг хьуна шапаӀат дийр долуш, АллахӀ Деле хьо воьхур волуш марха ду хьуна. Я АллахӀ, везан Дела, со кхобуш, хьан дуьхьа меца Ӏийнера кхара, хьага Ӏийнера кхара, хьан дуьхьа дуккха а хӀума охьатесира кхо ша кхобуш заман чохь, хьо къинхетам бахьара ахь бохуш, АллахӀ Деле хьо воьхур ву хьуна иза мархо. Ахь доьшуш хила долуш долу Къуръано, кханалерчу къематдийнахь АллахӀ Деле хьо воьхур ву хьуна, шена тӀехь къахьегнера вакъо, ша доьшуш вара хӀара, хьо къинхетам бахьара ахь бохуш, оцу шина хӀуманна ледарло ма елаш, къематдийнахь шайна шапаӀат деза аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Марха кхобуш хила волуш волу стаг, марханца сутара хила волуш волу стаг а, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ши хазахетар ду цуьнан аьлла. «للصائم فرحتان يفرح بهما، فرحة عند الإفطار وفرحة عند لقاء ربه». Ши хазахетар ду марха кхобуш волуш волу стагана. Цхьа хазахетар ша дийно сарралц марха кхаба а кхаьбна мацвелла, юучу хӀуманах самукъадолуш и марха доссучул зама ю цуьнан аьлла, шозлагӀа хазахетар оцу дийнахь марха кхабар бахьана долуш, кханалерчу къематдийнахь Дала шена совгӀат а дуьнен чохь а, иштта иза дийнахь марха кхабар, кхабар, цуьнан совгӀат ду хьуна аьлла, шена совгӀат хьакховдийна заман чохь оццахь хир долуш долу хазахетар ду аьлла. «لكل شيء زكاة وزكاة الجسد الصوم». Массо а хӀуманна закат ду, дегӀан закат марха ду аьлла. Оцу марханца хаза нехан санна а сутара хила дезаш ду вай, хӀунда аьлча «الصيام جنة من النار». Марха кхабар жоьжахатин дуьхьало ю иза. Жоьжахатин дуьхьал буттуш болу пен бу иза, оцу жоьжахатин цӀерга хьо ца вахийта, оцу жоьжахатин цӀерга хьо вага ца вайта, хьуна дуьхьал хӀуттуш дерг а марха ду-кх. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматах болу берриге нах ялсамане гӀур бу аьлла-кх, оцу ялсамане ца ваха дуьхьал ваьлла воцург. Дукха хьолехь вай далош хьадис ду иза. Сахьабаша хаьттинчу хенахь, хӀай Делан элча, «فمن يأبى يا رسول الله», хӀай Делан, ялсамане ца ваха дуьхьал верг мила ву аьлча, «من أطاعني دخل الجنة، من عصاني فقد أبى». Ша бохург деш верг а, оцу ялсамане чу ваха гӀерташ верг, оцу ялсамане гӀур верг ву хьуна, ша бохург ца деш верг, оцу ялсамане шена ца еза а, цига ца ваха дуьхьал ваьлларг ву хьуна аьлла. Кху меттехь, кху хьадисехь, ялсамане хьанна еза, хьанна ца еза, баккъала хьанна еза, хьанна ца еза, багахь массарна а еза. Багахь массарна а еза уггар хьалха суна, амма бакъ ду, и баккъала езаш верг ша кепара хуьлуш ву. Иза ялсамане гӀур вацара те ша бохуш, сатуьйсуш, хӀора денахь ялсамане гӀур ша вуьгур волуш волу Ӏамал-Ӏибадат тӀехь ледар ца хуьлуш къахьега гӀерташ хила везаш ву, ялсамане езаш хила волуш волу стаг. И цига кхочур волуш ву. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оршот, еарин денахь марха кхобуш хилла цо. И оршот, еарин денахь марха кхобу заман чохь, понедельник, четверг ду иза, кегийчарна ца хаахь, оршот, еара. Понедельник денахь марха хуьлуш хилла цуьнан, четверг денахь марха хуьлуш хилла цуьнан. Сахьабаша хатта а хаьттина цуьнга, оцу мархах лаьцна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «تعرض الأعمال يوم الاثنين والخميس، فأحب أن يعرض عملي وأنا صائم». Оршот, еарин денахь Ӏамал-Ӏибадаташ хьалахӀуттуш ю АллахӀ Дала. шена гучуйохуш, шена хьалахьуш ю Дала. Шена шен Ӏамалш Далла тӀе хьалахьуш заман чохь шен бархӀ хила лаьа шена аьлла. КӀирнах шозза вай еш хилла Ӏамал-Ӏибадат маликаш хьалахьуш хилча. Оцу кӀирнах шозза и Ӏамал-Ӏибадат хьалахьуш долу де шен багахь марха долуш хила лаьа шена аьлла. ХӀокхахь вайна гучудерг хӀун ду? Понедельник, четверг пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, марха кхобуш хилла-кх. Понедельник, четверг цо марха кхобуш хилча, и пайхамар суннат хилча, тӀаккха вай тӀаьхьа даза дезаш дуй цунах? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шеца даза улле хӀотта накъост воцуш, оццул деза ду хьуна и марха. Оцу мархах тасалолахь аьлла весет дина. Ялсамане езаш волу стаг мархах тасавелла хир ву хьуна. Ялсамане кхачалуш волу стаг марха кхобуш хир ву хьуна. Къематдийнахь шапаӀат дезаш волу стаг марха кхобуш хир ву хьуна бохуш, хӀокхахь дерг дац, парз мархин бутт бац хӀокхахь берг. Парз мархин бутт декхар ду. И ца кхаьбча жоьжахати тӀе ю. Парз мархин бутт декхар ду, хьакъ ду, парз ду. ХӀокхахь лууш дерш хӀокху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьйцург суннат марханаш ду. Суннат марханаш ду, дукха адамо ледарло еш, кхаба а ца кхобуш Ӏадуьтуш долу. Тахана хӀинца ойла йича, кегий чкъор, массо а дена шен доьзалхо дика хила лаьа, шен доьзалхо хьарцахь хӀуманех тасавелла хила ца лаьа, хьарцахь хӀуманех ларвелла хила лаьа. 20 шо кхаьччинахь, 15 шо кхаьччул тӀаьхьа, 30 шо кхаччалц йолу юкъа хаза нехан санна и 15 шо, хаза нехан санна жима стагана кхераме хан ю иза. Оцу 15 шо кхаьччул тӀаьхьа 20 шо, 30 шо кхаччалц мел дукха кегий нах дӀабоьхкина вай. Мел дукха кегий нах бала белла вай. Уггар дуьнено эгӀош волу хан ю иза, оцу дуьнено эгӀош волчу хенахь цуьнан валар тӀедагӀахь, оцу жимачу къонахчунна къа ду, велла хилла волу. Оцу ден-ненан къа ду. ХӀунда аьлча ийман долуш волу доьзалхо ден-ненан шапаӀат ду. Ийман долуш волу доьзалхо ден-ненан доккха совгӀат ду. Оцу дас-нанас дан дезарг хӀун ду? Шен доьзалхо ша кхаба а кхобуш, ша кхаба а кхобуш, шен доьзалхочун ша кхобуш гайта а гойтуш, понедельник, четвергахь марха кхобуш хила хьажа дезаш ду. Нагахь санна вай кегийнаш понедельник, четвергахь марха кхобуш бу-кх, вочу хӀуманех ларбала атта хир бу царна. Ойла е вай, хӀора кӀирнах ши де ду иза. ХӀора кӀирнах шина денахь марха кхобуш волуш волу къонах дукха хьолехь, ша цхьа галвала хьакъ ву а тӀе могӀара таӀийна воцург а, ийман чохь нис ца луш хир вац иза. Хьо ойла е волавелча, дукха хан яц иза. ВорхӀ де ду, оцу ворхӀ ден чохь а ши де бен да дац. Оцу шина денахь ахь марха кхабахь, цкъа делахь хьайна пайденна ду хьуна, шозлагӀа делахь хьуна улле хӀуттучун пайденна ду хьуна, кхозлагӀа делахь хьан да-нана мел хазахетар ду, хьо жима стага хӀора кӀирнах цо суннат марха кхобадеш, ши марха цо кхобуш хилча. Мел самукъа дер ду цуьнан. Цундела оцу марханашех тасавала веза, кхаба а деза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина марханаш хьокъехь: «أوصاني خليلي بثلاث لا أدعهن حتى أموت». Абу ХӀурайрас дийцина, шен доттагӀчо кхо хӀума весет динера шега, ша валлалц цӀеллиг цӀа, ша дӀа а ца тесна, даима лела а дина ша иша аьлла. «صوم ثلاثة أيام من كل شهر». ХӀора баттахь кхо марха кхабар. ХӀокхахь долу суннат хӀун суннат ду? Вайна бутт цӀанбалар олу, бутт вайн ма хаьа, дуьххьара бутт, беттан хьесап царна дӀаболуш хенахь, буза болуш бу-кх иза. И бутт буза болабелча хенахь, и буьзчу хенахь кхаа дийнахь лаьтташ бу иза. Вай я лунный календарца 13-гӀа, 14-гӀа, 15-гӀа де ду иза. Лунный календарца 13-гӀа, 14-гӀа, 15-гӀа де ду иза. Оцу кхаа денахь хӀора баттахь и кхо де тӀаьхье-хьалхе, пятница нислахь, суббота нислахь, бен дац, и кхо де даима марха кхабар а суннат ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаба аьлла, сахьабашка весет дина хилла, оцу сахьабашех цхьаболчара шайн дахарехь цӀеллиг цӀа дита а ца дуьтуш, и марханаш кхаба а кхаьбна. Цундела вай таханлера хьехам хӀун ала лууш бара? И марханаш доккха Ӏибадат хилча, и марха кхабар вайна пайденна а хилча, цхьа наггахь марха кхобуш верг ца хила. ХӀора баттахь юккъера кхо де ду, хӀора баттахь понедельник, четверг ду. Цаьршиннах цхьаъ мукъане ирх-пурх дӀа ца тосуш лело дезаш ду вай. Цаьршиннах цхьаъ мукъане дӀа а ца тосуш лело дезаш ду. Нагахь санна вай иштта леладахь, вай доьзало вайгара масал оьцур ду. Вай доьзалш и кхоба а кхобур ду. ХӀо багахь дӀабохучул масал дӀагайта дезаш ду. И марха кхобуш хила волуш волу стага хьан даг чуьра хьагӀ, хьан даг чуьра бода, хьан даг чуьра дог Ӏаьржал, бӀаьрмецигал, хьан дегца вон мел хила долуш долу хӀума дашош дӀадоккхуш ду и марха. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, весет дина вайна. Дала мукъалахь ницкъ кхочу барамехь, оцу тӀехь ледарло а ца еш, хӀора бетта юккъера кхо де, хӀора бетта оршот, еара, Оцу деношкахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат ду иза, пайхамар шена веза бохуш волу стаг, ялсамани шена еза бохуш волу стаг суннатан тӀаьхьа ваза везаш ву. Даима и лело карт ца далахь, далахь, наггахь лелийна и ца лелор дита мегар дац вай. Дала оцу тӀехь а тавфикъ лойла вайна, Дала и марханаш кхабар тавфикъ лойла вайна, уьш кхабарца АллахӀ Дала Ша реза волчу хӀуманна тӀе нисдойла вай, Ша реза воцуш волу хӀуманех дӀахьовза ийман лойла вайна. والحمد لله رب العالمين. آمين.